Mersi pour gard sa randevou avek nou lekip sports ankor enn fwa pour ozordi. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal avek handball, lekip MF Storm avek Super 8 ki toulede anba gidans lantrener Danny Philoe in demar sezon 2020 lo en bon not, letan ki zot fini sanpyon curtain raiser. Lekip fanm MF Storm ki sezon pase ti fer en double, ti fas kont Au Cap Sisters, la zot ti bezwen letan prolongasyon pour zot kapab fer viktwar 27-26 e ranport zot premye tit pour sa sezon. Sezon pase, sel tit ki Au Cap Sisters ki pe zwe an zonn ek nwar ti ranporte ti sa tournwa curtain raiser. Me apre sa, zot pou perdi tou ki ti annan kont zot gran rival MF Storm. E Sanmdi, sa lekip baze Au Cap ti'n vin tou pour defann zot tit e met zot byen dan lelan pour sa nouvo sezon. La dan premye lanmwatye sa match, keksoz ti vreman sere ant sa de lekip, kot skor ti reste pre tel ki 5-3, 5-4 e 6-5, ki donn lendikasyon ki personn ant le de pa ti anvi sede. Pour sak basket ki enn ti mete, lot ti annan larepons. Legzanp ti isi dan 13yenm minit, lo sa aksyon, Marie Claire Damour i met MF Storm devan 6 lo 5. Me lo latak ki ti swiv, Ria Estico i met skor egal 6 partou. Fodre fer resorti ki dan sa premye lanmwatye, se ti Thelma Sauzier ki ti pe anmenn byen zwe sa lekip Au Cap Sisters. Lo sa aksyon, i fer skor li 8-7 pour son lekip. Tandis ki Nathalie Saminadin, li, ti sa pivo lekip MF Storm, kot la i ti pe gard zot byen dan match. Me toudmenm, ver lafen sa premye 30 minit zwe, Au Cap Sisters ti sa lekip pli dominan. La zot pou pran kontrol, letan ti reste 3 minit pour zwe, zot pou fer kat pwen konsekitiv. Isi, Stephanie Anderson i fer skor li 12 lo 9. Pli lwen ki MF Storm ti arive dan sa half ti 10, parski lo souflet final sa premye lanmwatye, zot pou vwar zot deryer par 4 pwen, 10 lo 14. Dezyenm lanmwatye ti reste en batay ant sa de lekip, la Setaki ti pe pouse pour ranport sa premye tit sa sezon. Me MF Storm atraver Marie Claire Damour, Nathalie Saminadin, Claire Marguerite ek lezot ti pouse pour relans zot dan match. La zot pou koste skor e fer ariv 16 partou. Apre sa, MF Storm pou pas en gir an plis, kot la zot pou pran lavans 18-16, apre ki Au Cap Sisters ti'n dominen toudilon. Me sa lekip baze dan Les ti vreman determinen e zot ti donn MF Storm en bon game. Letan ti reste 2 minit pour match fini, Ria Estico i redwir skor pour fer vin 21 lo 22. Apre sa lekip pou met skor egal 22 partou pour anvoy sa match dan prolongasyon. La dan letan adisyonnel, bann zwer lantrener Danny Philoe ti sorti pli for, kot zot pou met ankor senk gol, enn an plis ki Au Cap Sisters ki ti met kat, pour zot ranport sa match 27-26 e ranport sa premye tit pour sa nouvo sezon. Zwer Au Cap Sisters Thelma Sauzier ti meyer zwer sa match avek nef gol, tandis ki Nathalie Saminadin, li ti meyer scorer MF Storm avek set gol. Mon lekip pour mwan, nou'n mal zwe, fransman, kanmenm nou'n gannyen. Mon pa satisfe ek mon lekip ditou, akoz nou ti kapab fini sa game pli boner ki sa. E nou kontan nou'n gannyen, selman laviktwar touzour byen, selman i montre ou i annan travay pour nou fer ankor. Savedir nou pe tourn lo court ankor, nou prepare pour sa next konpetisyon lannen. Nou prepare pour nou pran tou sa lannen ankor la. Mon war li ase balanse. Mon ankor annan enn de pti travay pour nou al fer. Ler nou retourn lo court, Lendi mon krwar i annan en training, mon krwar i annan en lot konpetisyon pe vini. Pa match ozordi, i en match practice pour war bann problenm, defayans ki ou tim i annan, pour al aranze pour vin dan lot konpetisyon ki vini. Dakor? Zisteman, dan lot match handball, dan kad match curtain raiser pour bann zonm, sa fwa si sanpyon i Super 8. Lendikasyon ki federasyon in ofisyelman lans son sezon pour lannen 2020. Super 8 in fer resorti ki ankor sa lannen zot pe target ranport tou konpetisyon. Toulede lekip Super 8 ek AC Brothers an ble, se ti zot premye rankont ofisyel pour lannen 2020. Konpetisyon curtain raiser i touzour ganny gete konman sa enn depi la kot bann lekip i kapab konnen en pti pe ki zot ekspekte sa sezon. An plis ki sa, dousman dousman, keksoz fek konmanse, sirtou kot sesyon lantrennman. La ou kapab ekspekte ki lekip pou donn maksimonm dan zot fason zwe, sirman pou desann en pti pe zot kalite, i normal. Alor, toulede lekip dan sa final ti'n antre avek serten prekosyon, etidye kanmarad byen, menm si lannen pase zot ti'n touzour zwenn kanmarad. Toulede lekip ti'n preski dir menm figir, Sean Hertel, Kiren Esther, Alex Dufresne, Jean-Marie Michel, tousala bann zenn ki dan lekip AC Brothers, sirman ranpli avek talan, kalite. Pour Super 8 anba Lavani, Michel Dugas, Patrick Toussaint, Leroy Marie, serten veteran akote bann zenn, sa osi ti byen. Alors, ti'n promet en kalite zwe, kot la, sirman ti pou annan serten, me pa bokou parey ou ti ekspekte si ti en match ki ti dan milye sezon. Touzour AC Brothers, se zot ki ti devan la dan sa premye 30 minit zwe, 10 lo 6, zot ti'n pran en pti pe kontrol. Alafen 30 minit zwe, sa lekip ki baze Pointe Larue, la bann zwer Tony Horter, i skor zot 17 gol, e sa lekip sorti Mont Fleuri, Super 8, ti'n met 13. Dezyenm Laurentienne ti pli aktiv, pli for dan zot kalite defans, Super 8 i touzour koste, sirtou ler zot fer skor 21 lo 20. Dan sa letan, Super 8 i perdi zot zwer kle anba Lavani pour en kart rouz. Zot reste kantmenm disiplinen dan zot kalite zwe, egalize 21 partou. Sete la ki ou a dir AC Brothers i zis perdi en pti pe dan zot kalite zwe, konsantrasyon i tonm tro vitman. Skor i reste egal kantmenm sa, 23 partou. En serten letan, pa ti tro kler kote lakoup curtain raiser ti pe ale, parski ankor skor ti kole 27 partou. Sete alafen zwe dan sa dernyen moman ki la Super 8 avek leksperyans i fer konte, zot zis ariv a tan ler zot fer skor 32-29. Bann zwer lantrener Danny Philoe, se zot ki sorti en pti pe latet byen anler, par lao delo. La zot fer sir ki zot pran sa rankont 35-30, me kantmenm sa bon performans lo lapar toulede lekip pour konmans sa sezon, me Super 8 li konmans en pa an avan. Lekip menm li 50-50 mon kapab dir. Nou pa'n zwe a oter ki nou ti anvi zwe. E nou santi pour dir si nou donn en bon game, zot in tay byen, zot tay byen menm marmay. E nou sipoze counter sa, be nou pa'n counter. E sa in kout nou en pe gol e sa. Konman nou ti santi at the end of the day nou kapab pran sa game. Lakoup touzour i met en laganm devan, i met nou alavans e nou pe travay pour nou zwe konman en sanpyon, nou konn en sanpyon, e nou bezwen zwe konman en sanpyon all along the year, e nou pe ganny toudswit sa lannen ankor. Mon lekip, fransman, pour konmansman pre-season, mon lekip in zwe byen, vreman byen. E mon bann zwer in konsantre, me selman par kont, en pe dezapwentman lo kote official, sirtou refereeing ozordi pa bon, konmsi, mon pwen se ki reste, se ki, si nou anvi handball i bouz pli devan, nou bezwen kapab annan bann bon refereeing, konmsi. Annou ziz toulede kote, nou pa kapab ziz en kote akoz nou bann referee aktyelman, i annan ki zot zwer, prezan zot zwe dan lot lekip, zot vini, zot pini en lekip pour zot pran lot lekip gannyen. Konmsi pour mwan sa i en pe dezapwentman, sirtou la nou pe konmans sezon, me selman ti ava en pe plis improvement ladan. Anyway, nou target se ki nou pran enn par enn, nenport ki vini, bann tit ki vini, bann konpetisyon ki annan, nou pran par, nou gete ki zistans nou kapab arive. Si nou sanpyon, nou sanpyon, be si nou mal fer, nou tourn dan nou kan, nou al travay, nou retourn ankor. Ebyen, se la ki mon'n ariv a lafen Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mon pou kit zot avek en video promosyon lasante lo ki mannyer pour protez ou lekor kont viris korona. Sa video FIFA in fer an kolaborasyon avek WHO. Mersi pour ki'n swiv. Hello everyone. We know all that the situation with the coronavirus is a very serious one, and we need to put health first. There are five key tactics to tackle the coronavirus. And I urge you all to follow with discipline at all times these five key tactics. Todo comienza con tus manos. Por favor, lávate las manos frecuentemente y, si es posible, con una solución de alcohol. With your elbows bent, please cover your nose and mouth if you sneeze or cough. If using tissues, dispose of them immediately. Pour le visage, évitez de toucher les yeux, le nez et la bouche. Cela peut empêcher le virus de rentrer dans votre organisme. In terms of social interaction, take a step back. Stay 1 meter distance minimum from everyone that coughs or sneezes. If you feel unwell, stay home. In some countries, isolation might be advisable for healthy persons too. Please follow all instructions from your local health authority. So please keep yourself informed at all times, follow these recommendations, and support the WHO in their efforts to tackle coronavirus. Together, we will win this difficult match.